En fyrst að aðalmáli þáttarins, fyrirtæki Landsnet hefur ofrukkað orkufyrirtæki landsins rúma 6 milljarða króna á síðustu árum. Orkumálastjóri, sem á að hafa eftirlit með gjaldskrá Landsnets, viðurkennir að það hafi brugðist. Nú stefnir allt í að Alþingi muni veita Landsneti 10 ár til að greiða féð tilbaka og það vaxtalaust. Almennir viðskiptavinir Orkuveitu Reykjavíkur eiga inni 0,5 milljarð af þessu fé. Helgi Seljan og Sigurður Jakobsson taka nú við. Fyrirtækið Landsnet var stofnað árið 2005 í kjölfar breytinga á raforkulögum sem kváðu á aðgreiningu, framleiðslu og flutnings á rafmagni. Þetta var gert samkvæmt Evróputilskipun en tilgangurinn var að auka samkeppni á raforkumarkaði. Í sem fæstum orðum annast Landsnet flutning raforku og stjórnun raforkukerfis landsins. Eigendurnir eru Landsvirkjun, Rarik, Orkuveita Reykjavíkur og Orkubú Vestfjarða sem áður áttu orkuflutningskerfið sem með lögum fór undir einn hatt í Landsneti. Samkvæmt lögum var fyrirtækinu gert að hafa gjaldskrár sína hóflega þannig að tekjur dygðu fyrir skuldum og kostnaði af flutningi orkunar og var Orkustofnun falið að hafa eftirlit með breytingum á gjaldskráni. Orkustofnun átti þannig að endurmeta gjaldskrá Landsnets með útreikningum sem miðuðu við eignir Landsnets og sjá til þess að eðlilegt gjald yrði rukkað fyrir flutning raforkunar. Árið 2007 var hins vegar gerð breyting á útreikningunum þannig að ákveðið var að tengja gjaldskrána við gengi bandaríkjadollars. Þessi ákvörðun og sú staðreynd að gjaldskráin var ekki endurskoðuð árum saman var til þess að á undanförnum árum hefur Landsnet ofrukkað orkufyrirtæki milljarða króna. Við getum sagt að þetta sé svona eitthvað staðar gæti losað 6 milljarða eða meira, en það er sem sagt, þetta er töluverð upphæð. Gjaldskrá Landsnets er tvískipt, sérstök gjaldskráir fyrir stóriðjuna og önnur fyrir almenna notendur. Það sama á við uppsafnaða skuld Landsnets. Stærstur hluti hennar er vegna stóriðjunar og er að mestu leyti tilkomin vegna hruns krónunar. Sú upphæð nemur nú rúmum 5 milljörðum króna. Til samanburðar má nefna að stóriðjan greiðir alls 8 milljarða á ári fyrir orkuflutning. Uppsafnuð skuld vegna almennra nota er svo rúmur milljarður króna. Sú upphæð hefur þannig verið oftekin af almennum rafmagnsnotendum á umliðnum árum. Hvað stóriðjuna varðar er málið aðeins flóknara. 5 milljarðarnir sem þar hafa verið ofrukkaðir eru í raun ekki skuld við stóriðjufyrirtækin sjálf, heldur eru það orkufyrirtækin sem bera tapið. Landsvirkjun er þar langstærst með 80% af orkusölu til stóriðju í landinu, því má áætla að Landsvirkjun eigi 4 milljarða inni hjá Landsneti. Í raun og veru þá er það stóriðjan sem er að greiða flutningin, en í mörgum tilfellum hafa orkufyrirtækin samið við stóriðjuna fast gjald fyrir flutningin í dollurum og tekið sjálf gengisáhættuna. Þannig að ég hugsa nú að fyrir megni af þessum peningum þá liggi þetta hjá orkufyrirtækjum. Þótt nú liggi fyrir að Landsnet hafi ofrukkað fleiri milljarða króna á undanförnum árum, mun fyrirtækið ekki þurfa að greiða féð tilbaka strax. Í frumvarpi raforkulög sem allt virðist stefna í að Alþingi samþykki á næstunni er gert ráð fyrir að Landsnet fái áratug til að greiða skuldina tilbaka í formi lægri gjaldskrár. Skuldin mun ekki bera neina vexti á meðan. En þeir myndu nema 100 milljóna á ári væri svo. Það hefur verið rætt það fram og tilbaka, en það er ekki svoleiðis. Heldur er þetta hugsað sem bara jöfnunarkerfi og það er oftekið stundum og vantekið stundum, en þarna hefur orðið miklu stærri breyting og meiri munur heldur en að menn kannski sáu fyrir. Forsvarsmenn Orkuveitu Reykjavíkur segjast lengi hafa reynt að fá upplýsingar hvort fyrirtækið værið að ofgreiða fyrir rafmagnsflutning. Það hafi loks fengið staðfest nýlega. Orkuveitan hefur nú verið að gagnrýna þetta árabil, vil ég segja, og kannski haft efasemdir það bara frá upphafi hvernig til málsins var stofnað. En svo þetta horfir við svona við þá skoðun sem ég hef séð á málinu, þá má lýsa því þannig að Orkuveitan eigi inni milljarð, hugsanlega af 7 milljarða heildar tölu. Mikil hækkun á raforkuverði Orkuveitunar nýverið skilaði 4 milljörðum króna sem jafngilti 25% hækkun á tekjum á raforku. Milljarðurinn sem Orkuveitan á inni skiptist jafnt milli almennra notenda og stóriðjunar.
Haraldur segir arðinn af orkusölu til stóriðju hafi verið minni vegna þessa því Orkuveitan hafi eins og önnur orkufyrirtæki borið gengisáhættuna af viðskiptum við stóriðjuna. Neytendur hafi hins vegar tekið beint á sig ofgreiðslur af orkuflutningi Landsnets og viðskiptavinir Orkuveitunar hafi því ofgreitt sem nemur $0,5 milljarði á undanförnum árum. Gjaldskráin gengur áfram til neytenda, þannig að sko hins almenna neytenda, þannig að já, þetta hefur skilað sér í verri kjörum til neytenda. Þrátt fyrir að í lögum sé beinlínis kveðið á að Orkustofnun eigi að endurskoða gjaldið fyrir raforkuflutningin árlega hefur það ekki verið gert. Landsnet lækkaði gjaldskrá sína þannig fyrst 7% í byrjun árs 2010 þrátt fyrir að nú sé ljóst að árin á undan hafi félagið oftekið milljarða af orkufyrirtækjunum og þar með neytendum. Við höfum kallað ítrekað eftir uppgjöri sem á lögum samkvæmt að fara fram árlega og vera grundvöllur gjaldskrárinnar, en það hafi ekki fengist nein viðbrögð við því. Orkumálastjóri yfirmaður Orkustofnunar. Hann játar að stofnunin hefði átt að grípa fyrr í taumana en ítrekar að Orkustofnun hafi lagst gegn því að iðnaðarráðuneytið heimilaði Landsneti að gengistryggja hluta tekna sinna með tengingu við dollar. Jú, það er alveg rétt og við erum samt búin að vekja athygli á þessu alveg frá upphafi og við sem sagt lögðum til sem sagt meiri lækkun áramótin, við skrifuðum undir þetta með fyrirvara en við töldum hins vegar ekki rétt að þessi lækkun kæmi til framkvæmda fyrir að væri búið að endur ákvarða eignagrunnin eins og tilstóð að gera og var reyndar gert. Hefðu þið ekki átt að grípa í taumana fyrr? Jú, það má alveg halda því fram að við höfum átt að við eigum ekki að gera það of hratt, sko. Þetta er jöfnunarkerfi, þannig að við eigum að leyfa gjaldskrána að halda sér óbreyttri ef við teljum að kerfið komi einhvern veginn til með að leiðrétta sig. En þetta hefði það hefði verið betra að fara í stærri lækkun fyrr og við vorum svona sem búin að leggja það til en það má segja að við höfum ekki notað allar okkar valdheimildir til þess að knýja það fram. Og Orkustofnun lagðist alfarið gegn því að gjaldskráin væri í dollarum og eignagrunnurinn væri í íslensku krónum á sínu tíma. En þegar nú eru þið eftirlitsstofnunin og starfsemi Landsnets eru auðvitað háð eftirliti ykkar. Já. Hver tók þá ákvörðun að leyfa þeim að gera það? Ég hygg að það muni hafa verið í samráðum við ráðuneyti og þetta var í raun og veru óskir frá orkusölum líka. Eins og áður segir liggur nú frumvarp fyrir Alþingi til orkulaga þar sem meðal annars gert ráð fyrir því að Landsnet fái 10 ár til að greiða tilbaka þann 6,5 milljarð króna sem oftekin hefur verið. Stjórnarformaður Orkuveitunar vill að þetta ákvæði verði endurskoðað. En liggur ekki fyrir nákvæmlega, höfum við ekki séð hver áhrifin af nýjustu lagabreytingu verða á gjaldskrá Landsnets. Þannig að það væri vit að staldra við og reyna að koma í veg fyrir mistök í þetta skipti og fara vandlega yfir hlutina. Við höldum líka áfram umfjöllun málefni Landsnets sem sagt er að hafa ofrukkað Orkuveitur landsins milljarða á síðustu árum. Þetta á sér skýringar, segir forstjórinn. Meira það er á eftir. Við sögðum frá því í gær að fyrirtækið Landsnet hefði ofrukkað rafmagnsnotendur rúma 6 milljarða á síðustu árum án þess að gjaldskrá fyrirtækisins væri endurskoðuð eins og Orkustofnun bar að gera. Forstjóri Landsnets segir alla upphæðina vera vegna raforku til stóriðju sem eigi sér skýringar. Það stangast á við fullyrðingar orkumálastjóra sem sagði í gær að milljarður hefði verið oftekinn af rafmagnsflutningi til almennings. Helgi Seljan ræddi við hann, forstjóra Landsvirkjunar og Rarik og fulltrúi iðnaðarnefnd sem allir undrast seinagang Orkustofnunar í málinu. Sem viðskiptavinur þá svona kemur okkur mjög á orð að það skyldi vera ofteknar tekjur til almenningsveitnanna ef að það er rétt að það er það byrja 1 milljarður sem er oftekinn af almenningsveitunum að þá ætti hlutdeild Rarik því að vera það byrja 300 milljónir og Rarik hefur hækkaði nú sína gjaldskrá núna þessi áramót og er auðvitað með dálítið háa gjaldskrá en við höfum samt haldið aftur á okkur og höfum ekki fullnýtt okkar tekjuheimildir. Eigum núna þessi áramót óteknar það byrja 700 milljónir í tekjuheimildir þannig að það má segja að við höfum ekki látið það bitna á okkar
okkar viðskiptavinum. Ef við gefum okkur það að þessi peningar væru ekki í vaxtalausri geymslu í Landsneti heldur hér, hefði það haft áhrif á þessa hækkun sem var núna áramótin hjá ykkur til dæmis? Þetta hefur þetta áhrif þó að það sé kannski ekki afgerandi. Hvað finnst þér vinnubrögð Orkustofnunar í þessu máli sem á raunar lögum samkvæmt að endurskoða þessa gjaldskrá á hverju ári eins og kemur fram í lögum? Mér finnst náttúrulega mjög slæmt að svona hlutir dragist og þetta höfum við rætt okkar á milli að það sé bara óeðlilegt. Það sem að er svolítið tröflandi í þessari umræðu allir saman er það að það er nú ekki búið að gera upp tekjugrunnin hjá Landsneti sem er dreifingaraðilinn nema fyrir árin 2005 og 2006 og það er voðalega erfitt að skilja hvernig er hægt að staðhæfa hvað sé oftekið og hvað sé vantekið þegar það vantar þarna upp á rúmlega 3 ár. Þetta er náttúrulega vinnubrögð sem eiga ekki að sjást og eiga ekki að líðast vegna þess að bæði hlýtur það að vera mjög óþægilegt fyrir orkudreifingafyrirtækið að búa við það að fá ekki uppreiknaðan tekjugrunnin hjá sér og það er ólíðandi fyrir neytandana að vita ekki hvort hann sé að borga of mikið eða of lítið eða hvort það komi bakreikningur eða hvort hann er inni eitthvað og annað slíkt. Þetta mál allt saman sem er hið vandræðalegast að það endurspeglar raunverulega að menn hafi ekki svona staðið sem fullkomlega í stikkinu með því að framfylgja þessum aðskilnaði og að tryggja það að neytendur borguðu sem lægst verð fyrir raforkudreifingu. Við erum bara að kanna málið og kalla eftir gögnum sem við höfum heyrt að síðu til. En þetta málið er náttúrulega á forræði Orkustofnunar sem náttúrulega ákveður gjaldskrárnar og við teljum að það sé náttúrulega bara eðlilegt að Orkustofnun sker úr það hvað eðlileg gjaldskrár sé. Það er margt sem bendir til þess að þessi ákvörðun hafi tekið ólanga tíma. Að varðandi það sem að framkom í gær, varðandi það sem að orkumálastjóri sagði að Landsnet hefði oftekið 1000 milljónir króna af almenningsveitunum, það segi ég einfallega hér og nú, það er rangt. Það er ekki stafur á bakvið það. Það er algjörlega út í loftið. Frá því að Landsnet stofnað árið 2005 að á þeim tíma hefur Landsnet hækkað gjaldskrá sína 20% og aðrar dreifiveitur í landinu hafa hækkað sína gjaldskrá á bilinu 40 til 80%. Að Landsnet hefur ekki á því tímabili sem það hefur starfað innheimt tekjur það bil 900 milljónir króna sem það hafi heimil til í ljósi þeirra tekjumarka sem að Orkustofnun hefur úthlutað fyrirtækinu. Hvernig heldur að Orkustofnun komist á að þeirri niðurstöðu að þetta sé svona? Það ber svolítið mikið á milli hann. Já, það ber ansið mikið á milli, altså, eins og ég segi, við höfum ekki tekið 1000 milljónir af því sem við máttum, en eigum samt að hafa tekið 1000 milljónir og mikið af þeirra mati. Eina ástæðan sem að ég ímynda mér að geti legið þarna til grundvallar er sú að það er verið að vitna til óformlegs vinnuplags Landsnets og Orkustofnunar. En Landsnet hefur bent Orkustofnun á það á undanförnum árum og það sé ástæða til þess að endurskoða framtíðar kostnaðarskiptingu almenningsveitna annars vegar og stóriðunar hins vegar vegna þess að stóriðan hefur verið að stækka mjög að umfangi á undanförnum árum. Og því sé það einfallega sanngjarnt að þessi kostnaðarskipting á milli þessara tveggja tekjuramma verði endurskoðuð almenningi í hag og kostnaður færist í auknum mæli yfir til stóriðunar. Og þetta er í eðli sínu diskussjón okkar á milli Landsnets og Orkustofnunar breytingu á þessu til frambúðar. Og ef til þess kæmi að þá myndi raun og veru þessi áhrif hafa jákvæð áhrif á þróun gjaldskrár til almenningsveitna, þannig að tengja það við liðna tíð þar sem að Landsnet hefur í einu og öllu farið eftir öllum þeim fyrirmælum sem að Orkustofnun hefur gefið okkur varðandi þær tekjur sem við megum hafa, þannig rekstrakostnað sem við megum hafa, afskriftir og arðsemi, að þá segi ég hreint útsagt að þessa umræðu skil ég ekki og hún er einfaldlega röng.
Það hefur verið umræði í gangi á milli Landsnets og Orkustofnunar það að endurskoða í sjálfu sér eignagrunn Landsnets með tilliti til þess hvernig hann skiptist á milli almennings annars vegar og stórnotenda hins vegar. Þetta er einhvað sem hefur tekið í sjálfu sér töluverðan tíma og hefur gengið í sjálfu sér of hægt. Þetta er hins vegar að komast í svona lokavinnslu núna og aðilar hafa unnið að þessu undanfarið og þessu hefur miðað vel og út úr því kemur einhver ný skipting á eignagrunni sem aftur hefur áhrif á gjaldskrá og nákvæmlega hvað það þýðir, ég get ekki sagt það hér og nú vegna þess að það er ekki búið að rekna það út en það. Hvað viltu þá meina að þessar ofgreiðslur þetta sé há upphæð? Já sko, það er engin launung að það hafi verið nefndar tölur 6 milljarðar. En þeir 6 milljarðar liggja eingöngu í þeim hlutanum sem flokkast undir á svo stórnotendur. Það hefur ekkert með almenningsramman að gera. Þeir eru fyrst og fremst tilkomnir vegna þess að í hruninu 2008 að þá eru við náttúrulega nýkonir með gjaldskrá í Bandaríkjadölum og við erum hins vegar með tekjumörk í íslenskum krónum. Þannig að hver raunur Bandaríkjadalur gefur fleiri íslenska krónur. Hitt er svo annað mál og það verður að hafa það í huga líka vegna þess að það kom fram meðal annars hjá stjórnarformanni Orkuveitunnar í gær að Orkuveitan væri að tapa töluverðum fjármunum vegna þessa. Þetta er alfarið rangt vegna þess að allir sölusamningar framleiðandana við stóriðuna eru í Bandaríkjadölum og gjaldskrá Landsnets í Bandaríkjadölum hún hefur eingöngu breyst til lækkunar. Þannig að það er alrangt að halda því fram að þessi umræða sem hér er og að þessar svokölluðu ofteknu tekjur sem þessir aðilar tala að þær hafi neikvæð áhrif á þessi fyrirtæki vegna þess að allir samningarnir sem þessi fyrirtæki hafa gert í Bandaríkjadölum og sá kostnaður, altså flutningskostnaðurinn, hann hefur lækkað frekar heldur en hitt í Bandaríkjadölum frá því að Bandaríkjadala gjaldskráin var sett á.